We have entered Loki's mountains, Brother Itri. We must be cautious. There it is! The great golden boar! Loki's minions may defend it, but it belongs to Freya. Come, we'll raise an army and fight to take the beast back. It is said that the gods of Asgard grant blessings upon any who destroy Loki's temples in these mountains. Is that so? Keep on. Let's try it by leveling that temple over there. Our civilization has already advanced to the mythic age. Many technologies are available. Skipan. Hver samþykkt? Tilbúin? Já. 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 Skipan. Samþykkt. Já. Hér við. Skipan. Samþykkt. Hér við. Atrás. Skipan. Já. Atrás. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Hér við. Just as I thought. Hér við. We granted great hunt from all. Skipan. Tilbúin. Two right point. Here, here, here. Here, here, here. Here, far. Já. Here, far. Skipa. Skipa. Samvikt. Skipa. Two point. Yao. Samvikt. Here we go. Something go. Something. Hver þar? Hver þar? Hver þar? Skipan. Já. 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 Ég vil. Já. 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 Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Já, skipan. Skipan. Tilbúin, samþykkt. Veiðibaður. Tilbúin. Tilbúin. Já, tilbúin. Já, samþykkt, samþykkt. Samþykkt, samþykkt. Samþykkt, samþykkt. Samþykkt, tilbúin. Já. Já. Skipan, samþykkt. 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 Tilbúin, samþykkt, samþykkt. Ég vil. Ég vil, ég vil, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Hver þar? Samþykkt. Samþykkt. Forsveit. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samvikt. Samvikt. Já. Samvikt. Tilbúin. Já. Samvikt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já.
Something? Ég vil. Skipan. Skipan. Tilbúin skipan. Veiði bara. Til ég vil. Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, skipan. Tilbúin. Já, skipan. Fyrir við. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já, já, já. Samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Timbersveit. Timbersveit. Já. Timbersveit. Tilbúin. Já. Hver er þar? Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Skipan. Hver er þar? Skipan. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Ég vil. Skipan. Tilbúin. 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 Já. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Skip. Tilbúin. Skip. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Satt. Já. Ég vil. Satt. Til orustu slag. Tilbúin. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil, samþykkt, ég vil, já, já, ég vil, samþykkt, já, já, samþykkt, já, tilbúin, ég vil, já, ég vil, tilbúin, skipan, já, samþykkt, sæki ég fram. Hver er samþykkt? Timbersveit. Hver er það? Hver er það? Já. Já. Hver er það? Hver er það? Skipan. Hver er það? Skipan. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Já. Loki has blessed us with the power of flaming weapons. Skip. Samþykkt. Já. Skip. Samþykkt. Skipan. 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 Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. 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 Hver er samþykkt? Timbers. Já. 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 Skipan. Hver er það? Satt. Samþykkt. Já. Veiði bara. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Hver er það? Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. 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 A hero has fallen. Skip. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. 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 Já. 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 Skipan. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég til orustu slag. Skip. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip. Ég vil. Skip. Já. Skipan. Hver er það? Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil.
tilbúin? Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Gervil. Skip. Samþykkt. Ég vil, já. Skipa. Já. Já, skip. Já, skip. Já, Gervil. Já, hver þar? Tilbúin, já, samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Here, Will. Samvikt. Tilbúin. Skipa. Tilbúin. Ég vil. Já. Samvikt. Já. Skipa. Tilbúin. Já. Hver þar? Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Skipan. Já, ég vil. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Hver þar? Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin. A hero has fallen. Tilbúin. Gervil. Já. Samþykkt. Skipa. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipa. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Timbur sagði ofan sveit. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipa. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. A hero has fallen. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Hver þar? Grjótsveinn. Já. Já. Tilbúin. Já.
Skipan, hver er tilbúin, hver er það? Skipan, já. Skipan. Tilbúin, já, samþykkt. Já. Hver er það, samþykkt? The hero has fallen. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Tilbúin, tilbúin. Skipan, skipan, já. Já, samþykkt. Já, Loki has blessed us with the power of flaming weapons. Til ég vil, já. Satt. Já, ég vil. Hver er þar? Skipan, timbursveit. Satt hann, ég vil, maður. Já, ég vil. Samvikt, já, ég vil. Hver er þar? Já. Skipan, já. Samþykkt. Tilbúin? Já. Já, samþykkt. Skip til ég vil. Já, satt. Ég vil. Hver er þar? Já, já. Hver er þar? Tilbúin? Já, já. Já. Skip tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samvikt, samvikt. Já, Adras. Já, til orustu slag. Samvikt, já, samvikt. Tilbúin, samvikt, skipan. Samvikt, ég vil. Skipan, tilbúin. Hvað er skýr samt? Satt. Tilbúin. Já. Já, til orustu slag. Hver er það? Hver er það? Skýr tilbú. Skýpa. Ég vil. Tilbú. Til orustu slag. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, tilbú. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skýpa. Ég vil. Veit. Skýpa. Tilbúin. Já, drás. Tilbúin. Drás. Hver er það? Hver er það? Já, já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Til ég vil. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Loki has blessed us. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. What did you expect, old man? Are you going senile? Til, já. Atrás. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Tilbú. Já, satt, ég vil. Tilbúin. Hver er það? Skipan. Hver er það? Skipan. Já. Skipan. Já. Skip, ég vil. Tilbúin. Já, hver er það? Já, skipan. Atrás. Skipa. Tilbúin. Já, ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin, ég vil. Orsveit. Já, skipa. Hver er þar? Hver er þar? Skipa. Satt. Já, satt. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já, ég vil. Já, ég vil. Já, skipa. Satt. Tilbúin. Já, samvilt. Ég er já. Tilbúin. Samþykkt. Skip samþykkt. Tilbúin. Skip samþykkt. Tilbúin. Já. Sækið fram. Já. Tilbúin. Já. Skip hann. Atrás. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. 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 Skipan. Hver er það? Satt. Já. Hver er það? Hver er það? Til orustuslag. Já. Samþykkt. Ég vil. Til orustuslag. Sækið fram. Skipan. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já.
Já, já, fyrir samþykkt. Já, fyrir samþykkt. Samþykkt, samþykkt. Skip samþykkt, ég samþykkt. Hver er það? Skip hann? Já, ég vil. Já. Skip hann, tilbúin. Já, ég vil. Til samþykkt, til orustu slag. A hero has fallen. Já. Tilbúin. Hver er það? Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Skip. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Að rás. Skip. Já. Fyrir það, fyrir aðra til orustu skip. Skip. Já. Skip hann. Skip hann. Satt tilbúin. Já. Ég vil svong og sveik. Skip hann. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skip hann. Fram orustu slag. Já, skip hann, tilbúin, ég vil samþykkt, já. Skip hann, tilbúin. Til samþykkt, já, ég vil. Já, ég vil. Já, satt, ég vil, já. Tilbúin, til orustu slag. Fyrir, já. Skip. Samþykkt, já, samþykkt. Til, ég vil, já, til orustu slag. Tilbúin, skip hann, drás. Tilbúin, ég vil. Satt. Tilbúin, já, samþykkt. Ég vil. Skip hann, já, samþykkt. Já, hver er það? Tilbúin, að drás. Skip hann, fyrir það, já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin, ég vil. Já, skip hann, fyrir það. Já. Satt. Skip hann, hver er það? Satt, ég vil. Já, satt, já. Tilbúin? Já. Skip hann. Tilbúin. Já, til orustuslag. Fyrir það. Til orustuslag. Atrás. Já. Tilbúin. Fyrir það. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skip. Já. Orustuslag. Fyrir það. Já. Skip. Fyrir það. Tilbúin. Já. Já. Skip hann. Fyrir það. Samþykkt. Já. Fyrir það. Orustuslag. Já. Orustuslag. Skip hann. Ég vil. Sækir fram. Skip hann. Tilbúin. Sækir fram. Orustuslag. Já. Skip hann. Tilbúin. Skip. Já. Atrás. Til orustuslag. Skip hann. Fyrir það. Atrás. Skip, já. Skip hann. Til orustuslag. Til orustuslag. Skip hann. Fyrir það. Já. Ég vil. Fram. Skip hann. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Sækið. Já. Til ég vil. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Sækið. Já. Skip hann. Til já. Atrás. Orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Sækið. Já. Sækið. Já. Fram. Skip hann. Rás. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipa. Hver er það? Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipið. Samþykkt. Já. Fyrir þar. Til orustuslag. Já. Fyrir þar. Til orustuslag. Skipa. Fyrir þar. Til orustuslag. Já. Fyrir þar. Til orustuslag. Já. Ég vil. Skipið. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Atrá. Já. Til orustuslag. Ah!
Já, já, já. Skipan. Já, já, já. Já, já, atrá. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Já, já. Já, já, samlík. Skipan. Tilbúin. Já, samlík. Já, já, já. Ég vil. Samlík. Skipan. Ég vil. Samlík. Atrás. Skipan. Já. Hver er það? Skipan. Samlík. Atrás. Samlík. Skipan. Atrás. Skipan. Já. Skipan. Já. Til orustu slag. Tilbúin. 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 Hver er það? Ég samt. Já. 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 Hver er það? Já. Atra orustu slag. Tilbúin. Hver er það? Já. Já. Ég við. Atra. Tilbúin. Til orustu slag. Já. Já. Til atra. Atra. Hver er það? Atra. Samt. Ég við. Tilbúin. Atra. Skipan. Tilbúin. Ég samt. Atra. Já, atrá. Já, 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 já. Til orustu slag. Til orustu slag. Hver er það? Satt. Já, til orustu slag. Skil orustu slag. Atrá. Tilbú. Já, tilbú. Atrá. Tilbú. Já, samt. Til orustu slag. Atrá. Skipan. Tilbú. Tilbú. Ég er vil. And so Brock and Eitri recovered their magnificent beast and offered it to Freyr, who was quite pleased with the brother's invention. Loki, the trickster, was beaten. Years later, the dwarves would cross his path again. But that's a tale for another day.